hakkavad pihta, et Sten täna küll ütles juba, et 330 inimest on tulnud seda, kes võiks juba tööjõuturule jõuda, aga nagu ka arusaadavalt, siis need ei ole need inimesed, keda me tavapäraselt oma erinevatesse tööstusharudesse või töötamistesse oleme võtnud. Nüüd tänase eilse seisuga Politsei- ja Piirivalveametit on siis kehtestanud lõunapiiril piirikontrolli. See piirikontroll oma sisult on siis suunatud enne kõike siis Ukrainast tulevate inimeste abistamisele ja kõik need inimesed, kes siis piiri ületavad, me saame kenasti kirja panna ja meil on teada, kuidas nende inimeste liikumistee siis Eestisse on jõudnud ja aitame neid siis edasi suunata. Ja sealt antakse ka neile siis informatsiooni selle kohta, et kuhu järgmisesse keskusse minema peab või kui keegi läheb kohe oma juba siin olevate inimeste juurde, siis ka nende kohta meil on siis informatsioon olemas. Nüüd, kui tulla nagu töötamise juurde, siis Eestisse viisavabalt või viisaga tulnud Ukraina kodanik, kui tal on siis peatuskoht, kus olla, seda siis ühtepidi on võimalik oma lähisugulaste juures või tuttavate juures olla, teisipidi siis ajutises peatuspaigas ja ta siis leiab omale töökoha. Ma saan aru, et täna tööandjad on kõik siin valmis erinevaid töid ja võimalusi inimestele pakkuma. Siis esimene ja kiirem viis täna, kuidas tööjõuturule saab, on siis läbi lühiajalise töötamise. Ja lühiajaline töötamine tuleb Politsei- ja Piirivalveametis registreerida. Valdavalt osalt kõik tööandjad, kes on kolmandate riikide tööjõudu kasutanud, on nende mehanismidega tegelikult üsna kursis. Tööle asumisega tekib sellel töötajal õigus nii ravikindlustusele kui siis nii selle lühiajaliselt töötaval inimesel kui siis elamisloaga töötaval välismaalasel. Nii. Eestisse nüüd inimestel on õigus saada töövahendust, registreerides enda siis tööotsijana. Töötukassa räägib sellest ise lähemalt, kuidas see mehanism nende poolt nagu välja näeb. Ja ka töötamisega mitte seotud tähtajalise elamislooga inimestel saab töötukassa pakkuda siis tööle saamist erinevaid teenuseid, mis on siis karjääri ja töönõustamine ja töövahendus. Nüüd, kui tulles konkreetse nagu mehanismi juurde, siis täna kehtib meil lühiajaline töötamine ja lühiajalise töötamise puhul saab välismaalane töötada siis selle registreeringu olemasolul 365 päeva 455 päeva jooksul. Et see on täna õiguse mehanism, et sisuliselt pea pooleteist aasta jooksul aasta aega on see töö siis võimalik. See lühiajaline töötamine tuleb registreerida. Meil on olemas ka lühiajalisel töötamisel hooajatöö mõiste. See tähendab siis nendes tegevusalades, kus Vabariigi Valitsuse korraldusega on juba varasemalt öeldud. Neid alasid on siis 7 tükki. Võibolla ilmselt kõige kõnetavam on majutussektoris, hotellimajanduses ja seal töötamine. Seal on võimalik võtta inimesi hooaegselt tööle. See hooaeg isenesest on siis 9 kuud ühe aasta jooksul ja tegelikult siis, kuna meil ilmselt täna hakkab juba tulema, hotellinduses hakkab see hooaeg pihta, et siis on võimalik siin seda mehanismi väga selgelt kasutada. Nüüd on kaks erinevus siin, et lühiajaline töötamine registreerimise puhul tuleb inimesele maksta siis täna kehtiva õiguskorra järgi Eesti keskmist palka. Me kõik teame seda, et kõikides sektorites ja vastavalt siis tööprofiilile võibolla ei ole võimalik seda alati teha, aga siin kohal kutsun kindlasti üles nagu seda pingutust inimestel nagu pakkuma, sest me ju ühe käega me teame, et meil on endal vaja töökesi ja teisega me saaksime siis neid inimesi paremini nagu aidata. Nüüd, mis puudutab hooajatööd, siis nende puhul on kohustus maksta vähemalt siis alampalka ja seda tuleb ka siis seda teha. Nii, võibolla kui nüüd need inimesed, kes siin juba täna töötavad,
siis hetkel ei ole muutunud küll töötamise reeglid ja töötamise, lühiajalise töötamise registreeringud isenesest automaatselt ei pikene. Ja kui ta, kui see inimene, kes juba täna näiteks töötab ja ta ei saa Eestist ju ära minna, sest sõjategevus Ukrainas on ju jätkuv, ja sellel inimesel on jäänud veel töötamise päevi järgi selle 365 päeva 456 päeva jooksul, viie päeva jooksul, siis igal juhul soovitan pöörduda Politsei- ja Piirivalveameti poole uuesti ja siis saada see kehtiv uuesti registreering. Nüüd, kui juhtub, et sõjaajas tulevad ära ka inimesed, kes kvalifitseeruvad siis tippspetsialistina, et on nad siis suure teadmise kogemuste ja oskustega näiteks IT-arendajad, kellel on täna ettevõtetel võimalik maksta ka oluliselt kõrgemat palka, siis seal täna on meil kahekordne keskmise palganõue, see on üsna suur, aga neid inimesi võib ette tulla, et ka seda võimalust igati ära kasutada, kui inimesed tulevad. Millal võib inimene tööle asuda, kui tööandja ja töötaja on oma vahel kokku viidud, lühiajaline töötamine või on registreeritud, enamasti me räägime nende inimeste puhul, kõige kiirem viis on lühiajaline töötamine, siis PPA-sse tuleb registreerida ja üldine menetlus, maksimaalne menetlustähtaeg on küll selles 15 tööpäeva, aga see keskmine praktika ütleb, et kui asjad on kõik korrektselt tehtud, siis lühiajalise töötamise registreering võib juhtuda siin paari päevaga, et seal mingit erilist keerukust ei ole. Nüüd võibolla oleme ka ettevalmistamas siin hea teada, oleme ettevalmistamas ka õiguslikke muudatusi, mis puudutab nii siis lühiajalist töötamist kui hooajatööd. Täna meil on tulenevalt Euroopa Liidu erinevatest direktiividest ees siis see ajaline perspektiiv, millal seda rakendada võib. Ja oleme siis ajutiselt tegemas ettepanekut valitsusele ja riigikogule selles osas, et selle Ukraina kriisi kestvuse ajal me on ettepanek võtta need ajalised piirangud maha. Et mis see tähendab? See tähendab seda, et need inimesed, kes siis, kelle lühiajalise töötamise aeg saab otsa, et ta saaks siis jätkuvalt seda lühiajalist töötamist jätkata. See on meil selline siin ettepanek töös ja loodame, et järgmisel nädalal me sellele heaks kiidu saame ja ilmselt riigikogu aitab meil ka siis kiiremas tempos neid asju menetleda. Aga selle perspektiiv on, kui ma ütleks, kuu, et täna parima teadmise juures. Aga see ei takista täna inimesi kindlasti nagu tööle võtta, nii lühiajalise töötamisse kui siis hooaja tööle, mis on peamine võibolla täna nende inimeste tulemise puhul. Nüüd neljanda mõttena annan ka selle info, et Euroopa Liit, Euroopa Komisjon, Euroopa Nõukogu on otsustanud siis eilsel ministrite kohtumisel rakendada ajutise kaitsemehhanismi kohta täna tuleb meile kindlasti rohkem infot, seda õigusakti Euroopas täna veel lihvitakse ja kokku pannakse. Ja mida see meile siis ajutine kaitse tegelikult juurde annab? Töötamise ja ütleme siis selle kogu menetlusloogika mõttes saab laias laastus sellest kolme asja. Esiteks, ajutise kaitse hakkab rakenduma suure tõenäosusega nendele inimestele, kes on ära tulnud peale teatud kuupäeva Ukrainast. See kuupäev on seotud siis sõjategevusega. Need inimesed, kes liikusid siis enne seda kuupäeva ajutise kaitse kohaldamise alla, ei liigitu. Ja kui need inimesed on peale seda teatud kuupäeva, kui ma ei taha siin eksida, aga äkki oli see 24 või 23 veebruar, et nende isikute puhul neile on siis võimalik anda ajutine kaitse. Ajutine kaitse antakse üldise loogikana, üldise otsustana siis saab anda kõigile nendele inimestele, aga igat ühte neid elamisloa mõttes menetletakse nagu isikuliselt. Et iga inimene neist siis see üsna lihtne menetlus,
et iga üks neist siis saab sellisel juhul ka, kui ta ajutise kaitse kohaldamise alasse tuleb või selle taotluse esitab, siis ta selle, siis see isik saab ka Eestis siis ajutise kaitsena elamisloa. Ja mis elamisluba siis inimesele tegelikult annab. Et sellega kaasnevad kõik siis teenused, nii kõikide riigi ja kohaliku omavalitsuste pakutavatel teenused, näiteks sotsiaalkeitsi teenused, tervishoiu teenused, lasteaia ja koolikohad. Kuid siin formaadis võib-olla kõige tähtsam on ajutine kaitse ja annab võimaluse siis sõlmida selle inimesega tööleping ja tööleping samadel õigusaktides sätestatel tingimustel, nagu iga üks meist täna Eesti riigis tööl käib. Et kui samadel tingimustel kui Eestis alaliselt elav inimene. Et aga selle kohta me anname kindlasti täiendavat informatsiooni, millal see mehhanism rakendub ja kuidas ja kellele täpselt sellele siis on, tekib juurde pääs. Võib-olla lühidalt hetkel kõik. Aitäh, meil on tulnud väga palju küsimusi, aga võib-olla vahepeal ma annan sõna töötukassale, et nemad saaksid rääkida oma tegevustest ja pärast seda vastame küsimustele. Veiko, äkki saad vahepeal chatist vaadata, ma annan pärast töötukassat sulle uuest sõna, et saaks küsimusi igata. Palun, töötukassa. Ja tere, töötukassa poolt oleme siin mina, Katri Liivamets ja tööandjate teenusjuht Liivia Laas. Et töötukassa siis praeguses olukorras seni, kuni inimestel veel ajutist kaitset ja elamisluba ei ole, juba koostöös siis majutuskeskustega kliente nõustab ja klientidele infot annab. Et täna ka kohe nüüd kell 12 ja kell 1 siis Tallinna ja Tartu majutuskeskustes on seal viibijatele juba esmane töötukassa infotund toimumas. Ja tõesti paljud teist ilmselt on ka juba kursis sellega, et töötukassa avas ka spetsiaalselt siis ukrainlastele tööde vahendamiseks eraldi sellise ajutise töövahenduskeskkonna. Seal on suurusjärk 500 tööandjat juba registreerunud, aga tööpakkumisi on praegu üles pandud veel suhteliselt vähe, et ma ka siin kohal palun kõiki tööandjaid, et Ukraina inimesed saavad seal neid pakkumisi vaadata kenasti vene ja inglise keeles, aga selleks, et nad seal hästi orienteeruksid ja need üles leiaksid, on väga oluline, et te lisaks enda kui tööandja andmetele tõesti ka sisestaksite need pakkumised, mis teil seal inimestele siis pakkuda on eespool siis Veiko poolt kirjeldatud tingimustel. Ja praegu meil ei ole sellist head ülevaadet oskuste ja muu profiili mõttes nendest saabunud inimestest, et meil on mõningane siis tagasiside juba meie maakondlik osakondade poole pöördunud klientidest, et on meieni jõudnud nii meditsiiniõdesid, sõidukijuhte, kui siis inimesi, kes on valmis tegema praegu lihtsamat keelenõudeid, mitte eeldavaid töid, nagu siin pakkimine, komplekteerimine, kauba väljapanek ja sellised asjad. Kui tekib nüüd nendel inimestel õigus ennast töötuna registreerida, siis tekib töötukassale ka täpsem ülevaade nende inimeste oskustest, profiilist ja missuguseid töökohti nemad ise eelkõige siis ootaksid selleks, et tööle asuda. Ja siis veel, et need infotunnid majutuskeskustega on siis kavas regulaarselt iga nädalaselt läbi viia ja kui nüüd tööandjatel, kellel on tõesti suurem nüüd huvi ja tööjõuvajadus ja valmis juba olemasolevatel tingimustel töösuhtesse minema, siis palun julgesti töötukassa tööandjate konsultantide või Liivia Laasiga ühendust võtta, et saame siis korraldada juba selle, et võtame kaasa, et seal samas online platformil avaldatud tööpakkumised ja saame tegelikult nendes infotundides juba ka tööandjaid siis tööle soovijatega kokku viia. Ja kui tõesti siis inimestel tekib see elamisluba, siis töötukassa saab osutada neile kõiki teenuseid nii nagu teistelegi alalistele elanikele. Aga praegu oleks lühidalt kõik minu poolt, et kui Liivia sa soovid täiendada.
Ma jah, lisan ka juurde lihtsalt selle keskkonna osas võib-olla, et kui tekib selle keskkonnaga küsimus ja tõesti alguses tööandjate huvi oli väga suur, 500-st on täna jõudnud juba, me oleme peaaegu 600 tööandja juures, siis kindlasti meile märku anda ja on olemas ka aadress helpdesk, et onlineexpo.com sinna märku anda ja aitame omalt poolt, et kõik see info üles saaks, et kindlasti, kes tööandjatest valmis on, siis kõik selle info üles saame ja saame jagada siis ka Ukrainast tulnud inimestele. Aga rohkem ei lisa juurde. Aitäh! Sõna Veikole küsimustele vastamiseks ja seejärel töötukassa esindajatele ka teile on chatis üsna mitu küsimust. Palun Veiko! Ja aitäh! Küsimus on üsna mitu siia tulnud. Püüdsin need kiirkorras vaadata. Need küsimused, mis nüüd puudutavad lühiajalise töötamise registreerimist, et kas seda saaks nagu kiiremini teha, kindlasti võtan siit selle sõnumi kaasa ja püüame teha siis maksimaalse enda poolt, et lühiajalise töötamise registreeringud, mis on täna sees, saaksid siis kiiremini nagu vastatud. Et võib-olla, kuna ma ei oska kõiki kaasuseid, mis siin võib-olla mainitud kommenteerida, et kas seal on küsimus ka mõne dokumendi nagu puudulikuses või on kõik vajalikud dokumendid korrektselt esitatud. See protsess väga keeruline ei tundu hetkel olevat. Et kui seal on üldine printsiip on olnud täna see, et kui kõik dokumendid on kenasti korras, siis vastus tuleb seal paari päevaga ja registreering on tehtud. Kui on küsimus, et midagi on puudu, siis võib-olla võtab see rohkem aega. Ja kindlasti soovitan tööandjal, kelle puhul ta ei ole tänaseks nagu vastus saanud oma töötaja kohta, võtta ka ise ühendust, et millal see vastus võiks tulla, et sest kaasused võivad olla erinevad. Nii, siis jah, ma mõistan, siin on päris mitu küsimus selle kohta, et kellel lühiajaline töötamine täna lõpeb, et sisuliselt täna õigusmehanism ütleb, et just kui pikendada ei saa, siin oli viide ka Vabariigi valitsuse ühele normile, võtan selle siit kindlasti kaasa endaga ja pakume lähiajal siis välja lahenduse, kuidas seda pikendamist teha. Sellisena, et inimesed saavad siis oma tööd nagu jätkata. Ma korraga juba mainisin, et mõned õiguslikud muudatused on siin plaanis selleks, et need inimesed, kes täna juba lühiajalise töötamise on, et võtta ära siis keeruliste aegadeks eest ära siis tänane ajaline raam ja teine pool sellest küsimusest, et kuidas siis ajutise kaitse rakenduks nendele. Et, ja keeruline koht on, et kui jah, tõepoolest ära Eestist minema ei pea, see korraldus on riigi poolt antud, lihtsalt jah, selle 3 kuud peaks just kui ootama selle uuesti siis tööle minemisega, et me lähikuu jooksul püüame selle kindlasti Riigikogu abiga ära korrastada sellisena, et siis kriisi ajal vähemalt oleks inimestel, kes siia on lühiajalise töötamisega tulnud, võimalik seda tööd jätkata. Siis on siin küsimusi ka teiste riikide kohta, näiteks Venema kodanike kohta, kellel on siin midagi lõppenud või ei ole siis tööd saanud. Loomulikult ka neid kaasusi vaatame nagu pingsalt, aga siin kindlasti läheneme case by case, sellepärast, et hetkel on suund aidata enne kõike siis neid inimesi, kes on sõja eest peavad oma kodudest lahkuma. Siis on siin küsimus või pigem soovitus, et hea öelda, pingutage keskmise palga maksmisega. Väga mõistan seda muret, et kõikides alades ei ole võimalik seda keskmist palka ka maksta ja need inimesed, kes võib-olla täna sõja eest ka tulevad, nende kõigi võib-olla oskused ja teadmised kõikides elualades võib-olla kõike töid ei saa teha ja pigem on võib-olla sellised lihtsamad tööd tulevad enne kõike nagu esile, siis loomulikult ka pingutame ka meie siit poolt, et need võimalused tekiksid sellised, et ka ettevõtted saaksid sellega ka kenasti siis hakkama.
keskmine palk on suurendatud. Keskmine palk valmis maksma. Ja siit kõlas keskmine palk, jah, see on Eestis riigis kokku lepitud ja täna mehhanism on olnud selline. Kui kordan siis üle, et täna otsime õiguslikke võimalusi, kuidas siis vähendada seda keskmise palga nõuet ja see lähima kuu jooksul kindlasti tuleb. Nii, Sten, siin on kindlasti veel küsimusi, aga ma peaks siis neid veel lugema. Et... Just, aga nüüd töötukassale sõna. Ja ma palun, et võib-olla teised hoiaks oma mikrofoni kinni, et ainult esinejad räägivad. Et, Irina Saharova, teil vist on mikrofon sees. Äkki saate kinni panna. Aitäh. Aga palun töötukassale. Ma siin ka, ma ei olnud ole kindel, kas ma kõiki neid küsimusi siit chatist märkasin, aga oli seal küsimus selle kohta, et kas pagulas abile teada antud tööpakkumised jõuavad otse töötukassa töövahenduskeskkonda kahjuks ei jõua. Me oleme pagulas abiga küll suhelnud ja palunud, et kui need on kuidagi neil kas või nagu niimoodi mingite dokumentidena, failidena olemas, et nad meile edastaks, et me saaksime need kas või siis ise tööandja eest meie keskkonda üles panna, aga pagulasabi praegu on vist piisavalt koormatud, et me ei ole sellele murele saanud praegu vastust, et minu teada ei ole meie nii otse pagulasabilt ühtegi sinna sisestatud tööpakkumist jõudnud ja on palve tööandjatele võimalusel ise panna nad ikkagi töötukassa Ukraina tööde keskkonda üles. Oli ka küsimus selle kohta, et kas on ka võimalus kuidagi viia kokku saabunud tööjõudu nende ametikohtadega, kus neid võib-olla kõige enam vajatakse, et näite, et siin olid omavalitsuses tugiteenuseid pakkuvad inimesed, õpetajad, kes suudaksid ukraina keeles võib-olla mingeid tunde toetada, et kindlasti kui need inimesed jõuavad töötukassasse selliselt, et nad saavad ennast töötuna registreerida, siis kindlasti sellest meil ülevaade tekib ja loomulikult üritame ikkagi inimesi viia võimalikult nende senisele erialasele lähedasele tööle. Ja tõesti meil siin juba on olnud võimalusi viia kokku meditsiini inimesi haiglaga ja nii edasi, et seda kindlasti Püüame arvestada. Nüüd ma vaatan, mis küsimusi siin veel oli. Kui inimesi me töötuna registreerime, siis jaame väga põhjalikult kaardistame oma klientide profiili ja siis töötukassa tavapärasest töövahendusportaalis need inimesed saavad endale sobivaid tööpakkumisi ja saavad siis tööandjad ka tööpakkumist üles pannes siis teiste kandidaatide seas, sobivate kandidaatide seas näha siis ka Ukrainast saabunud vastuseks küsimusele, et kas on meil mingi lahendus kvalifikatsiooni märkimiseks, hindamiseks, et seda siis saame teha täpsemini siis, kui kliendid saavad meie üles registreerida. Praegu me saame aidata inimestel juba teha siis oma kandideerimisdokumente korda, otsida tööpakkumistele kandideerida. Seda saab teha siis töötukassas koha peal, kui siis ka nendes majutuskeskustes läbi viidavates infotundides. Piirkondlike töömesside osas kaalume, me vaatame, kuidas, kui palju kuhu inimesi tuleb ja kindlasti oleme valmis tegema selliseid värbamispäevi või messe koha peal, et viia siis tööandjaid huvilistega kokku. Kiireim võimalus saada potentsiaalsete tööle soovijatega kontakti on siis tõesti läbi töötukassa maakondlike osakondades nende majutuskeskuste juures korraldatavate infotundide, et praegu on hetkel on meil lepitud kokku siis Tallinnas ja Tartus iganädalased infotunnid majutuskeskuses, et siis Tartu ja Tallinna osakondadega ühendust võttes on võimalik enda huvist osaleda seal ja töid pakkuma minna otse sinna inimestele märku anda. Nii, kas on veel mingeid küsimusi, millele ma peaksin vastama?
Veiko võib-olla vahepeal soovib veel kommenteerida, siis Katrin on sul korraks veel sõna ja siis teen ise kokkuvõtte. Palun Veiko. Ja, aitäh, Sten. Siin on küsimus ajutise kaitsemeetmete kohta, kas see pakuvad paindlikumat vormi. Jah, ajutise kaitsemeetmete rakendumisel ja selle kasutamisel rakenduvad tavapärased töölepingu tingimused. Et nagu te võtate tööle täna Eesti alalise elaniku, ma ei tea, tulen näiteks, kui ma tulen Circle K-sse tööle, siis rakenduvad sarnased tingimused ka neile, kes siis tulevad ajutise kaitsemehanismist. Et selle eeldus ei ole keskmise palga nõude maksmine, täpselt rakenduvad need sätted, mida iga inimese kohta Eesti riigis täna üldjuhul rakendatakse. Nii, küsimus, millal võiks oodata regulatsioonide muutmist? Ajutise kaitsemehanismi kohta täna suure tõenäosusega tuleb Euroopa Liidust see otsus ja nüüd sõltub natukene, kas me peame Vabariigi valitsuses saama sellele veel täiendava kinnituse. Siin on, kui seda ei ole vaja, siis me saame seda juba lähipäevil rakendada ja selle kohta me anname eraldi teada. Juhul kui eraldi vaja Vabariigi valitsuse otsus, siis saame selle järgmise nädala alguses. Ja järgmise nädala jooksul me kindlasti selle püüame ära rakendada ja anda selle kohta ka täpsemad juhised ja skeemid, kuidas, mida, millises järjekorras keegi tegema peab. Nüüd muud seaduse muudatused, mis puudutavad neid inimesi, kellel lühiajaline töötamine täna on juba lõppemaas ja ei saa sõjatud oma koju tagasi minna, siis nende isikute töötamistingimuste oleme üle vaatamas. Ja parim ja kiirem viis, mida me pakkuda saame, kuna see eeldab ka riigi kogus seaduste muutmist, on minu optimistlik lähenemine on üks kuu. Nii, ma vaatan, kas siin meil on küsimusi. Kas Ukrainas saabunud inimeste seaduse töösuhted antud olukorras loetakse automaatselt lõppenuks riigiga? Eesti riik seda neid töösuhted ei korralda. Nendega ei pea, parim arusaamine ütleb, et mitte arvestama. Aitäh. Töötukassale sõna. Ja siin oli küsimus, et kas töötukasse saab teavitada ka Ukrainast saabunuid kollektiivlepingutest ja muudest nõuetest, et kindlasti nendes samades infotundides tutvustame majutuskeskustes viibijatele nii keskmist palka, seda, et mis on lühiajalise töötamise regulatsiooni hooajatööde puhul palganõud, et mis on kehtiv miinimumpalk ja noh, peame sellega siis ka ikkagi arvestama, et need tööpakkumised, eks ole, mis selles online Expo keskkonnas on praegu Ukraina tööotsijatele avaldatud, neid saavad kasutada ja vaadata ka kõik teised Eestis tööd otsivad inimesed. Ja vastuseks siin ühel vahepeal olnud küsimusel, et see hetkel ongi praegu, kuni need inimesed ei saa ennast töötuna registreerida. See keskne koht, kus me tahame inimestele neile sobivaid tööpakkumisi vahendada. Neil on muidugi võimalik põhimõtteliselt kasutada ka Eesti Töötukassa tavapärast töövahendusportaali ja teisi Eesti töövahendusportaali, aga probleem on seal selles keeles siis, et seal on tööpakkumised valdavalt eesti keeles ja kui inimesed siis töötukassasse pöörduvad, saame aidata nendega koos neil tööpakkumisi vaadata, tõlkida olulist informatsiooni sealt neile, et nad saaksid aru, millele tähelepanu pöörata, aga selle praegu töötukassa poolt avatud töövahenduskeskkonna mõte ongi see, et seal on tööpakkumised praegu väljas just sellele sihtrühmale potentsiaalselt sobivates keeltes, et ei juhtuks siis seda, et lihtsalt keelebarjääri taha jääb see tööleidmine. Ma korraks vaatan veel, kas siin oli mingeid küsimusi meile suunatult. Liiv, ja kui sa märkasid midagi, millele ma ei ole vastanud, siis sa võid seda osundada. Ütsin jälgida, mulle tundub, et me vist oleme saanud need esmased meile suunatud küsimused vastanud. Väga tore. Jaa, palun. Ma ühele küsimusele kindlasti vastaksin, et siin on
viide välismaalaste seaduse ja ühele õigusaktile, mis on Vabariigi valitsusega seonduvalt. Selle määruse rakendamine on võimalik ainult ka Eesti riigis on välja kuulutatud hädaolukord või eriolukord. Täna kumbagi neist ei ole. Nii, aga siis ma teen omalt poolt kokkuvõtte. Kõigepealt tahaksin teid kõiki tänada, et olete tulnud kuulema. Täna on kõiki tööandjaid sellest, et te mõtlete kaasa, tahate aidata kriisi lahendamises. Me oleme sellest väga-väga tänulikud. Tänase kohtumise salvestus avaldatakse nii pea kui võimalik, loodetavasti tänase päeva jooksul. Siis saavad seda järgi vaadata need, kellel algus läks tehnilistel põhjustel kaduma. Me kindlasti avaldame ka korduma kippuvad küsimused. Me teeme seda portaalis kriis.ee ja kindlasti on ka võimalik esitada pärast seda kohtumist küsimusi. Täna räägitus lühiku kokkuvõte. Esiteks tuleb arvestada, et need inimesed, kes Eestisse jõuavad, Ukrainas pärit inimesed, nende profiil on mõnevõrra teissugune kui neil inimestel, kes varasemalt Ukrainast Eestisse on jõudnud ja seega ei saa eeldada, et nad rakenduvad tööturul täpselt samasugusel moel. Õigusest Eestis töötada, sisuliselt jagunenud inimesed kaheks on need inimesed, kes lahkusid Ukrainas pärast sõjategevuse algust. Eile kohtusid Euroopa Liidu nõukogu formaadis ministrid, võtsid vastu põhimõttelise otsuse, et neile antakse ajutine kaitse. Ajutise kaitse mehanism juriidiliselt rakendub lähipäevadel. Kui see mehanism rakendub, siis see tähendab, et need inimesed pärast taotlemist saavad Eestis ajutise kaitse ning elamisloa ning võivad siin töötada samasugustel tingimustel nagu kõik teised Eesti alalised elanikud. See tähendab, et nad võivad töötada, kui neile makstakse alampalka, mitte keskmispalka, vaid alampalka ja et nad peavad täitma siis teised tingimused, mis on Eestis pärit töötajatel. Näiteks selleks, et töötada meditsiinisektoris, on kehtestatud teatud kvalifikatsiooninõuded. Nii et täpselt samasugused tingimused nagu Eesti alalistel elanikel pärast seda, kui ajutise kaitsemehanism rakendub. Need inimesed, kes on Ukrainas pärit ning jõudsid siia enne aktiivse sõjategevuse puhkemist, nemad saavad töötada edasi nendel tingimustel, nagu nad siia on jõudnud. Täna seadus ei võimalda automaatselt pikendada nende Eestis viibimise alust, küll aga me oleme tegemas pingutusi, et õigusruum selliseks teha, et nende siin viibimise alust saaks pikendada. Nagu Veiko Komussar ütles, siis see ei saa juhtuda üle öö, sest see eeldab seaduse muutmist. Optimistlik prognoos on, et see võtab umbes ühe kuu. Eeldusel muidugi, et on olemas poliitiline tahes seda teha, aga täna paistab, et nii on. On olemas keskne koht, kuhu anda teada tööpakkumistest. Selleks on Eesti Töötukassa. Eesti Töötukassa on selleks loonud ka eraldi portaali, kuhu tasub teha. Portaal on kätte saada Töötukassa kodulehel. Soovitan seda külastada. Eesti Töötukassa võtab ka ühendust nende Ukrainas pärit inimestega, kes soovivad tööd teha ning viib tööotsijad ning tööpakkujad omavahel kokku. Nii et kindlasti tasub ka Töötukassa kodulehte külastada. Veel kord ma tänan teid, et te täna osalesite, et te olete valmis kriisi panustama. Aitate ukrainlasi, kes Eestisse jõudsid ning soovin teile kõike paremat. Aitäh, kõike head!